Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa man walah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Miyakatiten si ko Abu Hurairah sabnaratigin sumyong sa mga muhajirun mga fuqara mga kikarganan si ko mga muhajirun si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam raks apituruiran si ko nabi at tigiran na dhahaba ahlud duthuri bidarajati al-ula wan na'im al-muqim. Pamana miya langan o mga alay pirak, mga alay tamok, so mga pupuro, mga daradet nagu, so mga balas tatap pamanag yung tua kapakatigude si salongan na morya tatap. Tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ano man ito na tigiran yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasum wa yatasaddaquna wala natasaddaq wa yu'tiquna wala nu'tiq. Pamana sirna tigiran na disiran disembayang sa lagi dudi midiga panambayang, disiran di mga pamuasa sa lagi dudi midiga pamuasa, na disiran di mga sedekah sa kami na di kami maaf sa sedekah. Nagudisiran di maka maradika, disiran di maka maradika sa mga tawa Bisaya, nas kami na di kami tiran pagka maradika. Udisiran di maka amana so mga galabak mga kausaran sa tamok nami babaga kamero na tiran man ay. Natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakos kano pengguna nawa sa galbak kiraw tiyo amay kang galbak niyo na kiraw tiyo siko mauunar kano nagukiw na niyo siko pamakatundugur kano inun tabu pamaso tao ang galbak niyan so lagi do pinggalbak yo udi na ino taso ngulaw-lawon mambu sa lagi do kang galbakan niyo ron na tigiran na bala ya Rasulullah ino di tigiran man ay sugu wallah na tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tusabbihuna wa tukabbiruna wa tahmaduna 33 fi duburi kulli salah. Pamana tasbih kanu u penakbir kanu nagu dinyo ditero nagyang ko alhamdulillah sa 33 dina 33 si ko oriano mga sambayang na si ko kaya gito niyan na pinggulolay rano to taman sa miya alwaya kito Abu Salih hatigina miya kakasisiran si ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na pitiro irano na atigira na ya Rasulullah kaya to ko ano mga pagriami mga alay tamo so pinggulo lami na siwa iran pinggulo iran mo na manan yan na biya tagusiran man sa giyong tamo na reklamo iran na mi babag siran no pa mo natigo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha ginan sulimu wallah imbagay niyan udinay pambagay niyan siko kabayan ang bagan niyan nun yung kaya hadith na siya mabubatang siko sahihain ay mana na mabagra iya hadith udina sahih hadith sa isa sebutan tano sa giyang kaya hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dinagiyang kay miya panutulor kita no katiro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na paganeron na mga sahaba asiran isa ditano di pamangdeg nagyang kutwa kini ikutan nirang ko agamatan o agama Islam sira ni paganay mga tao amini pamanariyo tiran sunabitan no Muhammad sallallahu alaihi wasallam na isa matatago kira na sipat nagyang kutwa diran di kasi sa kuya siko mapia ay mananaso
ipakapuro o daradatiran si salungan na more. Sap ke dengkira naging uto apa mana umanisa na dinyan di mandingan na diskanian mi baga si ko kala ke kwa daradat si salungan na more. Ikadua, naging uto ini pamang daw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal pamakong gulaw lautaw na kesabapan sa kapagapuro daradatian agyong uto ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam teruni wagyong subhanallah walhamdulillah wallahu akbar sa 30 lagu telo siko umang ka din makasembayang pamana sumang ulama tira na giyan ka iya keteroniensis keteronu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sa pamana siko lang wasambayang na mararang kumso sambayang paliugat agusto sambayang sunnah okay na so kadak lang mga ulama na aya tiran man na iya pipigaran sa naging utwa mga sambayang mga paliugat ay man niyan na apian dero udi na aya pinakaminos na si kung mga sambayang paliugat na andi ka pa sambayang ka na di nga pilipas na nagyang na ni pamang do Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga dhikr mga tadim si ko Allah kapadanan sa ki kawa ka saging utwa di nga kakawa maadar ka pa maging utwa mga asbabian sabab ko dar ka sutamok kagi so mga dhikr si ko Allah na pakitong pananan sa sadakaw manusia. Ikatlo sebutin tanong sa giyang kaya hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na kenab suba marata agiyang kutwa katagur kita no tamok pamana kenau ba yami tuturo o dirun di ki pamangdo no mga ulama sa dinyo tumbang ginawa niyo si ku kapanamok na mililiya yuso mga simba si ko Allah pamana di ka no ketumbang si ko dinyo di ka susukata si ko tamok na kanao ba yami tuturo to na bayran separan si ko mga tao o di na bayran tanop separ na kapakapa na martano o di na kapa na martano sa kakuatano si ko patemutamukan inuto nakagiso tamok na kebeloy o di na kebeloy wasila kebeloy okit sa kanggal buka nga si ko mga alasimba ayap ko saron na tamok lagi di pa mao kipumayendugan si ko hajj so kapag umrah so kasasadika yung kana na kiptunay si ko zaka agus apya so jihad na pagkusarampan sa tamok so isa si ko mga sahabo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so Uthman bin Affan na isa amiyatiruno Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na tigina ma darra Uthman ma sana'a ba'da al-yawm pamana ipo ni man to tiu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na din ka binasaan so Uthman si ko pinggil baknian saging ka iya pinggil sabab saging ka pinggil bakyan ay pinggil bako Uthman saging utawras na pamana sutamo kyan na ini durugin si ko jihad na miyausar sa emana niyan na so madag lama maadipa agaga uba pamangpad sang to di kipes gawa si ko mga redway kay debayran mga gumaan dakiran so mga wasail si ko kapag itidawa debayran mga pedang debayran mga kuda debayran mga raben na miya pinggas tuan Uthman pinggas turun Uthman so tamukian na ay kala pamana balas miniw na niyan may panutul so kaya tugalin ng mga Muslim si sa Madina punsiran sa Makkah dito so hijrah na giyan ko to katata kaya pakatugalin nila sa Madina na isa amiyad na problema o mga tao nagiyan ko to miya kinanglan na tanto suig kamiya kay to suig kamiya kadakal so pugusar sa ig o di na miya kadakal so mga kikinanglan sa ig na adin mala paridi ang ngaran yan na Bi'r Roma yung utwa paridi nagito isa malaap kapuuna na ig si sa Madina sa giyang utoras
problema naging uta paridi na aya kumikibiron udi na aya kirkon sa uta oras na so isa si kung mga Yahudi, mga Yahudi si sa Madina na aya parangay niyan na de apa kasagbunin unta na perak ay mananap mo din. Apya sa kay kuan raw na kailangan nakabiden ra gitu parangay gyung uta Yahudi. Ay manan niyan na suig sa gyung uta paridi iyan apa bulan na kapunan na igna dinyan di pusan si ko mga tao. Na so kini sampay niyan si ko Uthman niyan go Uthman naging uta tutulan sa uta paridi bi Roma na siwa yan na sumiyong sa gyung uta Yahudi na Petro yanon inong arakan di pues sa agyang kaya paridi ka na tigagyang uta Yahudi di ka pamana kasukatan niyan pa ma agyang uta dinyan di pusan suigun na taman sa tigil no Osman ada din ka tigil di paman ada laun na ipagufiro no Osman arga na din pengraw na miyaulog sa tigo Osman na kana ino tingin na iboy na pusang ara kan naso sa bagiun paman na para dua bagiin na so sa bagiun ni arang pusa naging uta Yahudi na kagi miya pikirian na so Osman na malatu si pamikiran na tigi na suan niya na tigin na ipuro yan so arga agyang kaya ig o di nagyang uta ig di pesaan na punsang uta paridi na pagala tigin so katanakan pagala erga so ig di ni mapusa na aya pasadiran na aya pembagi niran nagyang uta gawi pamana salungan si ko Uthman na salungan si ko Yahudi pa na alternate iman to ibarat na aya dirun di mangosba na so Uthman mapita nagip man naging uto Yahudi na gitu ni miaswa taman sa kagiyo mapamasa Uthman so sabagi sa gyung uto biir gyung uto paridi bulan na ini kidiyo no Uthman na ini wakaf yan si kumanga Muslim pamanasad sa paginumun sa gyung uto gawi yes kanya ni mamapaaron na liwajillah pamana swaswatin si ko Allah librin kapag inumayran na taman sa so gyung uto Yahudi na so pepekir niya na pagaler ga so igin udi na pagala so pasayan niyan na miya pansin niya na ben pakaito ben kibaba gyung uto rating udi di mapusaig aw gyung uto pakaito so pagoma kusaig na taman sa minisong sa miya din na pa ma de pagoma sigbigira gawin niyan na piang degen inu ini maulola na kaya to ko niya na kagi subis so Uthman na linibre niyan so gawin niya nun na mimbelo ya so mga tao na aya buwak sungiran sa giyong utuwa paridi na igiram yung masugaw iyo Uthman na igiram yung magyong utagaw yung uta Yahudi na disiran pa Roma pamana disiran sa gabagay anabiya din na so kaya gito niyan na miya gira yung uta Yahudi bangad na gatigin Uthman pamasaa ini-offeryan si ko Uthman na pamasaan niya panang utuwa lambaon pipusan niya nun 20,000 dirham malaw to pa mapirak na piyama sa Uthman na so kaya milikin niyan sa giyang utuwa paridi kukalangwan niyan kami pamasan niyan sa tarutop na biyeloy niyan wakaf yan biyeloy niyan na wakaf yan si ko mga Muslim na taman sa pamaeptero na wakaf naging utuwa ini beginian din sa ini beginian din na dingguna no kalangwan no mga Muslim sa din sa dirun dingguna na pamana ini beginian kiran no sadakan yan udi na wakaf yan so kaya gitu niyan na si ko kap kalangga yung masa na giyang ko ta paridi na kapupamulaan sa pagtuwa na kapamulaan sa mga kurma mga kaywa kurma tama sa pagkadakal din si ko kiyo mau kaya pa katundingan no mga Uthmaniyun mga so dawla Uthmaniya Ottoman Empire sa lako si ko knauboto na nasabon si ko knauboto tutumpo si ko Uthman bin Affan agito Uthman ro nagito so Uthman bin Artugrol pamana gito so Uthman muassis si ko Ottoman Empire dawla Uthmaniya sala ko si Uthman bin Affan wali so kaya pa tindingan mo dawla Uthmaniya
na sini pira naging utawa wakafu Uthman bin Affan na inikidira nun na piyakadaklira naging utawa mga pamumula nun mga kurma mga kaywa kurma taman sa si ko kaya kiutengad no dawla Uthmaniya na miya kasamip man naging kaya kapantagan niman to giya nga dawla Saudiya Mamlaka al-Arabiya Saudiya na nasukya pa tinigiran na itatarusiran naging utadiran di katendingan na sa kumtuwa wakfu Uthman taman sa mini sampai sa ayakadakla metuna kurma na sanggibu agu 500 agu 50 puuna kurma na ayep kidiran si ko kekuon ketemu mga ungan yan na pipo sa sisa pa diyan panapitendingan na gobyerno Saudi na ipkidi sa giyang utwa dirun 5 na so 50% na ipumbagaya para sa ikong mga watailo na gusto mga miskin. So mansula 50% na petagu niran sa giyang kutwa account sa bangko ingangaran si ko Uthman bin Affan. Pamana so Uthman na tama niman to sa giyang ay maseman to na ad na account yan na bank account yan si sa Saudi Arabia iman to. Na si ko kapkilang idnumasa miya ketimo aging utapirak ptegun sa aging uta account yan na minisong sa pagkalutang sa ikwa sa lupa mula yan sa mga building building amana api ay ako niya na lupa naging uta mga layar ga lupa mga layar ga lupa si sa Saudi naging uta mga lupa amara ni sa Masjidil Haram malagi do sa Masjidil Haram si sa Makkah naugi Masjidin Nabawi na ayam ya kwaira na lupa na si marani sa Masjidin Nabawi naging uta lupa na pimbulayan sa miyakalala hotel ketarusan mo di mananay ka di gusto di mamagumra gusto mga pada paghutilon naging uta hotel na imanto na ingangaranon na sunso ngarano Uthman bin Affan so kinisura kililista niyan si sa baladia pamana so tay Italiano pa ma na si ingangaran si Uthman bin Affan na subka ko sa giyang uta hotel subka kolekta niya na bayad si ko dirun ka paghutili giyang uta hotel na padgo mga pipiya hotel si sa Madina 5-star hotel na so 50% na ipamagay siya ko mga miskin na gusto mga watailo na so 50% na ptegun sa giyang utwa akonto Uthman bin Affan na malo niyo man gede-gede na gupuro-guru miya ka 10 agupat ka century kia tia di kang gunay sa giyang utwa bir giyang utwa paridi apia masaw Uthman na oriyan yan na iniwa kapian si mga muslim na ay kala belas ay kala ko Uthman belas pamana keparolinian belas saging kutwa kiyang gunay sang utwa wakafian taman saging utwa wakafian na miyakala kung kaya panutulatan ron na minisong sa miyaka pamasapan sa miyaka dairo pa ma miyaka dair sa malata mo ka kepo naman na sukatan na ay kala ko Uthman na belas minggulalan sa giyang utwa tamukian na mi umbaw niya no to mi una niya no to si mga lagi din na mga sahaba mga pobre mga pamanada siran debiran mga patimu-tamukan aging utas kanian na so tamukian na mielambe disusukat sa belas api apan so Uthman nasisiding ko kuburian ito so tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam sadaqatun jariyah pamana miya kabagi ka sa sadaqah jariyah adi kang gunan oriano kapatenga na taman sa dirun di kang gunay na kisampayar ka aging utwa belas yan na so Uthman na taman sa di kang gunay sa aging utwa wakafian na continued na aging utwa kapkakuan yan ko belas kakuan yan sabab sa aging utwa di kang gunay sa aging utwa wakafian na isa panguyatsan na inumambudi ke gay barato pisa katawan kita no
mabeloy a mission yan sa giyang kaya kapugintaw niyan, dis kaniyan matagmatay o dis kaniyan mambupa mamakabagag sa paso yan o di na wakaf yan di kang gunaan ko Oriano kapatay niyan kisang payron subalas si ko Oriano kaum mau umasa pamana mau masumasa dis kaniyan din mga pengelbak kaya miates kaniyan no pama na nadinggelbak sa kusa balas sa giyang utua kiba kay na wakaf yan ibarat yan na miya mulay kay barat sa masjid udi na miya pamasa ka sa lupa apya kimulayan ka sa masjid udi na madrasa biloy nga wakaf sadaka jariyah nga upama na taman sa diru di kang guling kang gunay o mga muslim saan sa kadakla diru di masembayang na kadakla kala abala sa kakuanga na apya pan si ko mas amatay kan maka kan si ko lupa pamana milubeng kasi ko kubur ka na subalas ka na may tatarosun naging utuwa kapkipuro yan o di na ipsurat naging utap ka ko ang abalas sabab sa giyang utuwa minibaga ka atamok ading gunaan sa iko Orian ka na padanan sa pamana mapia sasakuyan tanwa mga muslim o di na sakitan wa miyang maratiya kapadanan ko ipang ya terkita no agama Islam na isa amang gugunan na wanan na kana ubay sa saparan so di kasusukata si iko tamok kaginan tamok na kebeluyanan wasila kebeluya ukit sa kakipuro mga daradatan no sa alungan na mori gitu isawap tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhalika fadlullahi yu'tihi man yasha ginanso kalbihan wallah imbagay niyan o di na ipambagay niyan si ko tao kabayan ang bagan niyan nun na di tano di pamangnin si ko Allah padintano wallah si ko mga tao mapadalam kiran so tamok na mau sariran si ko emanan niyan na o di na miya tagukiran so tamok na miya sariran si ko ikasuswatu Allah subhanahu wa ta'ala dalam buna miya kang bagaksiran sa mga pasiiran sa giyang kaya leo lupa kapanggunaan niran si ko tamang pan si ko kapamatayran pangnintano si ko Allah subhanahu wa ta'ala lalayon tano mapipialangon nagupa mga bagirno Allah so pupangas sakit terkitano pamakasurga no Allah so miyang wafat terkitano assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh